Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Maybacha S680. W zasadzie to już dziś Mercedesa Maybacha, a nie samego Maybacha. Maybach to marka, która powstała w 1909 roku i początkowo tworzyła silniki m.in. do sterowców. Jednak z biegiem czasu firma zaczęła się interesować konstrukcją samochodów i nawiązała współpracę z firmą Daimler. W 1960 roku cała marka została już przejęta przez Daimler-Benz i przez kolejne 34 lat nic się z tą marką nie działo. Dopiero w 2002 roku światu został pokazany Maybach 57 oraz Maybach 62, czyli dwa warianty super luksusowej limuzyny, która miała konkurować z Rolls-Royce'em czy Bentleyem. Fakt, auto było super luksusowe, jednak sprzedawało się znacznie poniżej oczekiwań i po 10 latach zakończono produkcję i tym samym po raz kolejny marka Maybach została na chwilę zapomniana. Na chwilę, bowiem 2 lata później, czyli od 2014 roku, Maybach stał się po prostu luksusowym wariantem modeli Mercedes. I tak też jest z testowanym przeze mnie modelem Mercedes Maybach S680, który tak naprawdę jest super luksusowym wariantem nowej klasy S. Można by powiedzieć, że jest to taka klasa S generacji W223, ale w rozmiarze XXL. Tak, XXL, bo zwykła SK ma 5179 mm długości, wariant przedłużony L ma 5289, a Maybach ma aż 5469, czyli niemal 5,5 metra. No jest przeogromny, ale to wciąż nie to samo, co klasa S W220 XXL, czyli stary dobry Maybach 57 oraz 62, bo te auta mierzyły kolejno 5,7 oraz 6,2 metra. Tak, tam oznaczenie odzwierciedlało długość, a w przypadku nowego Maybacha oznaczenie odzwierciedla losowy ciąg znaków, bo 680 nie ma nic do długości, ani mocy samochodu, ani pojemności. Podobnie jest ze słabszym wariantem S580, przy którym te cyfry czy tam liczby nic nie mówią. A szkoda. A jak jesteśmy przy cyfrach, to nowy Maybach ma swoje oddzielne kodowe oznaczenie. Nowa S-klasa to W223, przedłużona SK to V223, a Maybach to Z223. Czyli inna długość to pierwszy wizualny wyróżnik Maybacha, drugi to jest ten mały irokez na masce, czyli to wytłoczenie na środku, którego zwykła SK też nie ma. Dalej mamy oczywiście emblematy oraz napisy Maybach oraz dość dużą ilość chromu na przodzie. Ten chrom jest oczywiście plastikowy i na zdjęciach i filmie wygląda odpustowo, ale na żywo naprawdę jest w porządku. Też początkowo myślałem, że to taki styl Don Wasyla, ale naprawdę nie jest tragicznie. A i tak, w Bentleyu też to jest plastik, a nie prawdziwy metal. Niestety takie są dzisiaj wymogi bezpieczeństwa. Wisienką na torcie są felgi, tak zwane monobloki, które osobiście bardzo lubię. Nie każdemu przypadają do gustu i mają pewien problem, jakim jest słabe odprowadzanie ciepła. I to potwierdzam. Nawet po krótkiej jeździe czułem, jak z hamulców bucha bardzo gorące powietrze i tu się nie dziwię. Powietrze nie ma jak stąd uciekać. Ale moim zdaniem wyglądają super. Gdyby jednak ktoś chciał inny wzór, proszę bardzo. Teraz widzicie inne dostępne wzory. Całe auto wygląda bardzo dobrze, dostojnie i drogo. Poważnie, S-klasa od zawsze miała coś w sobie, że wyglądała drogo. Ale Maybach to jest kolejny poziom. Auto, gdzie się nie pojawi, to wzbudza ogromne zainteresowanie i przyciąga większość spojrzeń. Też konfiguracja z tym brązowo-czerwono-śliwkowym lakierze robi robotę. W ogóle w ofercie jest bardzo duża paleta kolorów, w tym też nadwozie dwukolorowe za 70 000 złotych. Akurat takie dwukolorowe malowanie mi się średnio podoba. Podobnie jak wysuwane klamki. Tym razem testowałem auto przy dodatnich temperaturach, więc z klamkami nie było problemów, ale odsyłam teraz w prawym górnym rogu do testu zwykłej S-klasy i tam te klamki działały dość dziwnie, żeby nie powiedzieć słabo. Aha, i z tyłu nie ma atrap wydechów. Maybach ma też nieco inne końcówki wydechów, które są wkomponowane w zderzak, a pod spodem widać prawdziwy wydech. Później usłyszycie, jak to śpiewa. Teraz pora na bagażnik. Kufer jest oczywiście elektrycznie otwierany. Bagażnik ma 495 litrów i małą niespodziankę na środku. I od razu mówię, to nie jest wyjmowana kaseta od toalety, to jest lodówka. I tę lodówkę można wyjąć. Czyli jedziemy do lasu na piknik, wyjmujemy sobie lodówkę i idziemy w teren. Sprytne. Sprytne są też opcjonalne tylne drzwi komfortowe, które są otwierane oraz zamykane elektrycznie. Tak jest, elektrycznie. Z zewnątrz nie da się wymusić otwierania elektrycznego, ale już z kabiny tak. I teraz mamy dwie opcje. Albo siedząc z tyłu, wciskamy ten przycisk na górze i drzwi się same otworzą albo zamkną, albo to robi za nas kierowca, czy tam w tym wypadku szofer.
Niestety, szofer robi to z poziomu ekranu za pomocą suwaka, co jest super niewygodne i działa fatalnie. W sensie ten dotyk skacze po tym ekranie i drzwi zamiast płynnie się otworzyć, bardzo często skaczą. No słabo to wygląda, jak chcemy zaszpanować. Oczywiście, drzwi mają sensor wykrywający, np. nadjeżdżający samochód i wtedy nie pozwolą ich otworzyć. Ale uwaga, nie mają sensora z boku, czyli jak podjedziemy blisko np. jakiegoś słupka, to one nam go nie wykryją, więc trzeba uważać. Ale bajer robi wrażenie. Chociaż jeszcze większe wrażenie robi wnętrze. Po pierwsze, jest tutaj tak dużo miejsca, że spokojnie mógł być trzeci rząd siedzeń. No zobaczcie, ja tutaj spokojnie siądę, a fotel przede mną nie jest maksymalnie odsunięty do przodu. Szok. Kolejna sprawa, to zobaczcie na te dwa oddzielne, w pełni regulowane fotele. Fotele są elektrycznie rozkładane, podgrzewane, wentylowane i mają funkcję masażu. Ba, mają nawet taki gadżet, co to wybija rytm muzyki nam na plecach, tak zwane 4D audio. Funkcja, która jest tak straszna, że każda osoba, którą woziłem, po kilku minutach kazała mi to wyłączyć, bo nie dało się wysiedzieć w spokoju. Ale pozycja z tyłu to jest jakiś kosmos. Kosmos. Są nawet oddzielne poduszeczki z logiem Maybacha. Drugie takie mniejsze jaśki są nałożone na zagłówki. Powtórzę się. Kosmos. Klasycznie fotel za pasażerem ma większą regulację i tutaj możemy nieco położyć przedni fotel, wysunąć spod niego podnóżek i wtedy siedzimy jak król. Niestety, w moim egzemplarzu każdą część fotela musiałem ustawiać z przycisku, bo nie działało pełne rozłożenie z jednego kliknięcia. A nie działało, bo jeden z poprzednich użytkowników pociągnął za monitor, myśląc, że jest on regulowany. No i pociągnął tak mocno, że zerwała się jedna z wiązek elektrycznych. Mercedes ją zamówił, ale klasycznie czas dostawy się dzisiaj mocno przedłuża. Swoją drogą, faktycznie, te monitory nie są chyba regulowane, co jest moim zdaniem wadą. Ale poza tym z tyłu jest lepiej niż w domu. No poza łazienką jest tutaj wszystko. Telewizja, nawigacja, Wi-Fi, ładowarka indukcyjna, mnóstwo portów, lodówka, stoliki, słuchawki, tablet będący pilotem. No naprawdę nie wiem, czego tutaj brakuje. Jest wszystko. Są nawet podstawki pod kieliszki, schowane oczywiście pod elektrycznie otwieranym schowkiem. W ogóle elektrycznie tu się wysuwają podajniki na pasy, są elektryczne rolety, czy elektrycznie wysuwają się głośniki w słupkach. Kosmos. O tym, że jest tutaj dużo miejsca, chyba nie muszę mówić, prawda? To chyba widać. Tak samo jak widać, że jest tutaj wygodnie i luksusowo. I co ważne, kierowca, czy tam szofer, też nie może narzekać. No okej, może i nie ma lodówki, czy nie może rozłożyć się jak król, ale i tak jest super wygodnie. Fotel jest wentylowany, podgrzewany i ma masaże. Ma też bardzo słabe trzymanie boczne, ale to nie jest fura do szybkich zakrętów. To jest fura do delektowania się luksusem i tak też jest w kabinie. Tu wszystko jest skórzane, no wszystko. Zobaczcie, deska, boczki, drzwi, a nawet dach jest w skórze. Czuć pieniądz. Niestety, pod naciskiem część elementów potrafi zaskrzypieć, jest piano black, które odbija słońce i się rysuje, a głośnik na dachu mam wrażenie, że zaraz odpadnie, jak go mocniej pociągnę. Trochę nie podoba mi się też ten materiał przed pasażerem, bo on odbija światło, tak samo jak i ekran główny strasznie mocno się palcuje, ale tak kosmicznie mocno. W tej klasie powinna być od razu jakaś folia położona na ekran, która by mocno zniwelowała palcowanie. We wnętrzu znalazło się też kilka smaczków mówiących o tym, że mamy do czynienia z Maybachem, takie jak dedykowane motywy dla cyfrowych zegarów, napis Maybach na kierownicy, czy metalowe nakładki na pedały, oczywiście z emblematem Maybacha. Jest też logo wyświetlane na drodze, jak otwieramy drzwi. W sumie to światełek w środku też można powłączać milion i ustawić na przykład wszystko różowe. Trochę kiczowato, ale jak się ustawi jakiś biały kolor, to jest naprawdę ładnie.
W sumie pewnie zwróciliście też uwagę na kluczyk. Złoty, a skromny. Ale żebyście nie myśleli, że każdy Maybach ma aż taki wypas, no to niestety nie. Te dwa oddzielne fotele w serii nie mają aż tak dużej regulacji, nie mają lodówki, miejsca na kieliszki czy też telewizorów. Skóry na dachu też nie znajdziemy w podstawie, tak samo jak i złotego kluczyka. Za to wszystko się płaci i to grubo. Ale do cennika dojdę na końcu. Teraz szybki rzut oka na schowki, które nikogo w tym aucie nie interesują. Interesuje za to każdego to, co jest pod maską. A testowany Maybach to wersja S680, czyli pod maską mamy V12. V12, 6 litrów i 2 turbiny. Daje nam to razem 612 koni oraz 900 Nm. I wreszcie mamy napęd 4x4, bo jak dobrze pamiętam, to poprzednie Maybachy czy S-klasy z V12 miały napęd na tył. A to oznacza świetne osiągi i katalogowo od 0 do 100 Maybach robi 4,5 sekundy. Pora to sprawdzić. Wynik jest nawet lepszy, bo 4,4 sekundy. Bardzo szybko. Ale w sumie nikt tak nie startuje Maybachem. Każdy będzie startował w trybie Maybach, czyli tym najbardziej komfortowym i też nikt nie będzie wyłączał kontroli trakcji. Powtarzamy więc pomiar. Tym razem kontrola trakcji włączona i włączony też jest tryb Maybach. Wynik to 5 sekund. Czas i tak fantastyczny jak na taki jacht na kołach. W ogóle auto od 0 do 250 przyspiesza tak samo. W sensie liniowe przyspieszenie nigdy nie traci tchu. Dopiero przestaje przyspieszać, jak osiągnie ogranicznik prędkości, czyli licznikowe 250 km/h. No coś fantastycznego. To nie Maybach przyspiesza, tylko świat zwalnia. Czas od 100 do 200 wynosi 9,4 sekundy. Bardzo ładnie. W sumie auto też nie waży za dużo, bo masa pojazdu to 2330 kg. A przypomnę, że to 5,5 metrowe, super luksusowe auto z potężnym V12 pod maską. No właśnie, posłuchajmy tego V12. Dźwięk rozrusznika jest przecudowny. Potem silnik pasuje idealnie równo i majestatycznie. W sumie dźwięk z wydechu też tak można nazwać. Basowo, ale nie wulgarnie. Słychać, że jedzie coś potężnego. Niestety, ale znalazłem dwa mechaniczne problemy. Jeden to delikatne wahania obrotów na postoju, bardzo małe, ale odczuwalne. A drugi to opóźnienie na skrzyni biegów, gdzie auto czasem, zanim zredukuje, to trwa naprawdę sporo czasu. Ale jak już to zrobi, to wrażenie jest nieziemskie. Zwłaszcza siedząc z tyłu, czujemy się jak podczas startu samolotem. Dźwięk, przeciążenie, no coś pięknego. Swoją drogą, jak jedziemy z tyłu, w tej pozycji leżącej, to aż się robi niedobrze. Jednak to nie jest idealna pozycja do super szybkiej jazdy. Na szczęście. Maybach do tego nie służy. Jak dla mnie, to spokojnie to auto można kupować z mniejszym silnikiem, czyli 4-litrowym V8 o mocy 503 koni. 4,8 sekund do setki to też jest genialny czas. No ale V12 to V12. Potęga. Potęga to też jest zawieszenie w Maybachu, chociaż ja nie miałem jeszcze tego najwyższego zawieszenia, bo w opcji zawieszenie potrafi samo wykrywać dziury i dostosowywać się do nich. Ja miałem po prostu pneumatykę, która w Maybachu ma dodatkowe ustawienie o nazwie Maybach. Auto jest super, super komfortowe,
tak samo jak i zwykła S-klasa, no bo to jest to samo zawieszenie. Zresztą tylna oś skrętna też jest taka sama jak w S-klasie i też do wyboru mamy 4,5 lub 10 stopni. Ja miałem tę drugą opcję i to jest kosmos, jak auto jest zwrotne. Normalnie średnica zawracania to nieco ponad 13 metrów, a dzięki osi skrętnej zmniejszamy średnicę o 2 metry. Szok, jak ten samochód jest zwrotny. Ma to oczywiście jedną wadę. Jak staniemy bardzo blisko krawężnika, równolegle i skręcimy koła maksymalnie kierownicą, to możemy zarysować felgę. Trzeba to mieć w pamięci. Ale naprawdę, manewrowanie z tą osią skrętną, no to jest coś niebywałego. Niebywała jest też ilość gadżetów i to, w jaki sposób one działają. Aktywny tempomat czy automatyczne światła, no to jest majstersztyk. Podobnie jak w zwykłej SC, tak i tutaj działa to perfekcyjnie. Naprawdę perfekcyjnie. Zawsze auto zwalnia tak idealnie, płynnie i ładnie. Tak samo działają te światła, nigdy nikogo nie oślepiłem. A przynajmniej tak mi się wydaje. Niestety pojawił się inny problem, świrowały inne czujniki. I to świrowały przez połowę testu, czyli przez 4 dni. Co jakiś czas włączał się błąd, że sensory są brudne, potem kolejne sensory zostały wymieniane wraz z sygnałem dźwiękowym, po czym po chwili wszystko znikało i już działało. I po następnych kilkunastu sekundach znowu ten sam komunikat. Oszaleć można było, auto oczywiście było czyste, umyte i tak dalej. Ja wysiadałem, sprawdzałem sensory, czyściłem, ciągle ten sam błąd. I co ciekawe, na trasie nigdy taki problem się nie pojawił. Dopiero jak zjeżdżałem z trasy i jechałem spokojnie i wolno po mieście, to wtedy to się pojawiało. I tak jak mówię, doprowadzało mnie to do szału. Nie mówiłem jeszcze nic o spalaniu, a to podobnie jak samochód jest duże. W mieście zejście poniżej 20 litrów graniczy z cudem, a jazda w korkach no to tak 30 litrów i w górę. Moje wyniki w mieście ciągle oscylowały w okolicach 20-25 litrów i była to oczywiście dostojna jazda, czyli tak jak przystało na Maybacha. Jadąc ciągle 120 osiągamy wynik na poziomie 10 litrów, a przy 140 na godzinę mamy 12. W trasie moim zdaniem bardzo ładne wyniki. A to jest też zasługa skrzyni biegów. Bo ta może jest super ospała, ale jest świetnie zestopniowana i przy 140 mamy około 1750 obrotów, przy 200 jest to 2250, a przy 250 mamy 2950 obrotów. Szok, że przy 250 auto ma poniżej 3000 obrotów, a to jest benzyna. A to jest oczywiście też zasługa wielkiej pojemności i wielkiego silnika. Piękna sprawa. Piękne jest też oczywiście wyciszenie. W kabinie przy 140 można rozmawiać szeptem. Ale jeszcze piękniejsza jest cena. Maybach S680, czyli taki jak testowany, startuje od 1 043 000 złotych, a testowany egzemplarz kosztował 1 330 000 złotych. Jeśli jednak jesteście sknerusami i chcecie przeoszczędzić, to wybierając wariant V8, czyli odmianę S580, wtedy zapłacicie 200 000 złotych mniej. I tak jak mówiłem wcześniej, tutaj płaci się za dodatki. Dwukolorowe nadwozie 70 000 złotych. Biała skóra nappa na fotelach, desce czy dachu 76 000 złotych. Audio Burmester 4D 30 000 złotych. Lodówka 6,5 tysiąca. Składane stoliki z tyłu 10 000 złotych. Tylna oś skrętna 7300 złotych. Kluczyk Maybach w kolorze różowego złota 565 złotych i fluorescencyjna kamizelka dla kierowcy 28 złotych. Nie zapomnijcie dokupić tej kamizelki. Maybach też oferuje fajne pakiety, jak na przykład ten, który widzicie, w skład którego wchodzi większość wymienionych gadżetów i taki pakiet kosztuje tylko 153 000 złotych. Maybach klasy S ma 2 auta konkurencyjne na rynku. Jest to Bentley Flying Spur oraz Rolls-Royce Ghost. Oba auta posiadają V12 i oba auta są absurdalnie drogie i luksusowe, dokładnie tak jak Maybach. W sumie to konkurencja jest nawet droższa, bo ceny Rollsa zaczynają się w momencie, jak ceny Maybacha się kończą, czyli jak wbijemy niemal wszystkie opcje. Bentley również jest nieco droższy od Maybacha, czyli wychodzi na to, że Maybach został dobrze wyceniony. Jeśli szukacie konkurencji w Audi czy BMW, no to tam takiej nie ma. Obie marki nie oferują już silników V12. W sumie to Rolls-Royce jest marką, która należy do grupy BMW, a Ghost to właśnie taka seria 7, tylko że na wypasie. Czas na podsumowanie. Mercedes-Maybach S680 jest stworzony dla osób, które posiadają dzieci, ale nie chcą, żeby im kopały w przednie fotele. W tym aucie ten problem znika, bo dzieci nie dosięgną nogami do foteli. Maybach S680 jest stworzony dla ludzi, którzy nienawidzą rowerzystów, którzy jeżdżą wzdłuż ścieżki rowerowej po drodze, a nie po ścieżce, która biegnie obok. Tutaj wystarczy wyprzedzić takiego delikwenta i otworzyć zdalnie tylne drzwi. W nagrodę dostaniemy rower, a może i rowerzystę, jak dobrze trafimy. S680 jest też idealny, jeśli lubimy jeździć na piknik albo transportujemy organy do przeszczepu. Auto posiada filmowaną lodówkę oraz zestaw kieliszków.
I teraz tak na poważnie. 99,9% użytkowników samochodów w zupełności wystarczyłaby zwykła S-klasa, która i tak jest super luksusowa. Ale na świecie jest ten ułamek procenta, czy tam promil, ludzi, którzy chcą więcej. Więcej luksusu, więcej mocy, więcej wszystkiego. I to więcej wszystkiego daje nam Mercedes-Maybach S680, czyli hiper super luksusowa limuzyna. Ja tam szanuję taki wóz. Tutaj na każdym kroku czuć, że mamy do czynienia już nie z królem, ale z cesarzem. No i to V12 pod maską. Potęga. Ale i tak muszę ponarzekać. Problemy z elektroniką doprowadzają mnie do szału, otwieranie drzwi z ekranu działało fatalnie, a część materiału wydaje z siebie dźwięki zaburzające idealną ciszę w kabinie. Za taką kasę to nie powinno mieć miejsca. Cześć! Wasze zdrowie.